Rome n'est plus dans Rome. Elle doit périr ou s'égaler désormais à la moitié du monde. Ces toits, ces terrasses, ces îlots de maisons que le soleil couchant dort d'un si beau rose ne sont plus, comme au temps de nos rois, intimement entourés de remparts. J'ai reconstruit moi-même une bonne partie de ceux-ci le long des forêts germaniques et sur les landes bretonnes. Chaque fois j'ai regardé de loin, au détour de quelques routes ensoleillées, une acropole grecque et sa ville parfaite comme une fleur, reliée à sa colline comme le calice à sa tige. Je sentais que cette plante incomparable était limitée par sa perfection même, accomplie sur un point de l'espace et dans un segment de temps. Sa seule chance d'expansion, comme celle des plantes, était sa graine, la semence d'idées dont la graisse a fécondé le monde. Mais Rome plus lourde, plus informe, plus vaguement étalée dans sa plaine au bord de son fleuve, s'organisait vers des développements plus vastes. La cité est devenue l'État. J'aurais voulu que l'État s'élargît encore, devint ordre du monde, ordre des choses. Des vertus qui suffisaient pour la petite ville des 7 collines auraient à s'assouplir, à se diversifier, pour convenir à toute la terre. Rome, que j'osais le premier qualifier d'éternelle, s'assimilerait de plus en plus aux déesses mères des cultes d'Asie, progénitrices des jeunes hommes et des moissons, serrant contre son sein des lions et des ruches d'abeilles. Mais toute création humaine qui prétend à l'éternité doit s'adapter au rythme changeant des grands objets naturels, s'accorder au temps des astres. Notre Rome n'est plus la bourgade pastorale du vieil Évandre, grosse d'un avenir qui est déjà en partie passé. La Rome de proie de la République a rempli son rôle. La folle capitale des premiers Césars tend d'elle-même à s'assagir. D'autres Roms viendront, dont j'imagine mal le visage, mais que j'aurais contribué à former. Quand je visitais les villes antiques, saintes mais révolues, sans valeur présente pour la race humaine, je me promettais d'éviter à ma Rome ce destin pétrifié d'une Thèbes, d'une Babylone ou d'une Tyr. Elle échapperait à son corps de pierre. Elle se composerait du mot d'État, du mot de citoyenneté, du mot de république, une plus sûre immortalité. Dans les pays encore incultes, sur les bords du Rhin, du Danube ou de la mer des Bataves, chaque village défendu par une palissade de pieux me rappelait la hutte de roseaux, le tas de fumier où nos jumeaux romains dormaient gorgés de lait de louve. Ces métropoles futures reproduiraient Rome, au corps physique des nations et des races, aux accidents de la géographie et de l'histoire, aux exigences disparates des dieux ou des ancêtres, nous aurions à jamais superposé, mais sans rien détruire, l'unité d'une conduite humaine, l'empirisme d'une expérience sage. Rome se perpétuerait dans la moindre petite ville où des magistrats s'efforcent de vérifier les poids des marchands, de nettoyer et d'éclairer leurs rues, de s'opposer au désordre, à l'incurie, à la peur, à l'injustice, de réinterpréter raisonnablement les lois. Elle ne périrait qu'avec la dernière cité des hommes.